Neli men ke Nixon Terang, Inspector of Taxis. Pini nelitum nadi, as per direction of Karbi Anglong Autonomous Council direction ateng si nelitum la driving license and professional tax check ponsi vanglo nelitum aron ateng pen. Lasi nelitum vang un vangbom ahut, nelitum vang neli gari ta pasang sila. La inut inut ka culprit do, neli ma as ma te te. Api chinglo Joy Singh. Labang scooty pen vangsi hangsar langlo, dokan ingkir noi, dokan ingkir noi nam hai. Lalo nelitum ni vang auto check lo. Neli mobile ta nangthilo, neli gari ta chabi ta nanghack lo. Lalo. Lasi nelitum aphan nephan, nelitum aphan nangchok masi nelitum pre-plan lo. Pre-plan lo, nelitum aphan nangchok nangtheng masi. Lasi nangpangsamdunlo. Lason kali. Itum ta aron ateng masi vang, nelitum jongjong aphan ke vang kali bang lo. Itum a-department do, itum ta laso ateng masi vang, angsong pen nangtoi si vang. Nam lo. Kami arjuje. Intentionally si, nelitum aphan, ya, nephan ana pulo, ne choi ta ningsek, uniform ta ningsek dakdak delo. Pen nangsalo pen inut, neliphan nangrap pen inut, itum do. Mohen tok di. Alangli le vangve te, pini ke neliphan ta medam. La-an lo, pini ke. So, melo yo, methang ding lo masi. Lasi latum abang ke pre-plan. Latum abang ke intentionally si latum nang apui si latum mimi thong aphrang pen. Non aphi arjulong, itum aphan itum aphan birta nangpi. Lalo. Tangte alanglitum la. La kulat kedovek atum aphan abang ke, latum aphan abang ke aron ateng pen isaipo. Adokan tame silpo. Aron do lake silpon chekpon kir chekpon aphan ke. Lasi nelitum authority do, latum si non otpo. Lasi inut banghini aphan ke ingnanglo pusi, ingnanglo, ingnang ta ingnanglo. Lasi male culprit aphan ta ladak police atum, latum nang ribomlo. আমি যিকেইটা ভিডিঅ' আছে, ভিডিঅ'টো অলৰেডি আপোনাক ক'লো, আমি চিলেক্ট কৰি কৰি যোন যোন ইনভল্ভ আছে, এৰেষ্ট কৰা হ'ব। বৰ্তমান দেখা পোৱা যায় যে বিশেষকৈ বিজনেছ কৰা মানুহবিলাক ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো থাকিব লাগিছিলে, কাউন্সিল আণ্ডাৰৰ পৰা সিহঁতে ল'ব লাগে ট্ৰেডিং লাইচেন্স, কিন্তু দেখা পায় বিভিন্ন দোকান আমি ৰাস্তাত যালে গম পাই যায় ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো নাই সিহঁতৰ, সিহঁতৰ কাৰণে কি একশ্যন লোৱা হ'ব? যোনটো আপুনি ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, এইটো অলৰেডি টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টে যোনটো প্ৰচেছ ষ্টাৰ্ট কৰিছে, তো সেইটো প্ৰচেছটো ষ্টাৰ্ট হৈ থাকিব আৰু তেওঁলোকক যি এছিষ্টেণ্ট লাগে পুলিচৰ পৰা, আজি তেওঁলোকৰ টিমটোৱে পুলিচৰ কোনো এছিষ্টেণ্ট লোৱা নাছিলে। ডেফিনেটলি পুলিচৰ এছিষ্টেণ্ট ল'লে হয়তো এনেকুৱা ঘটনা নহ'লহেঁতেন। গতিকে আমি তেওঁলোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, নেক্সট টাইমৰ পৰা যেতিয়াই আহে টিম, আমি ফুল ছাপৰ্ট থাকিব, আমাৰ পুলিচৰ মানুহৰ লগত থাকিব। যোনখিনি প্ৰচেছ কৰিব লগা আছে ডিপাৰ্টমেণ্টেল, সেইটোতো হ'ব। টেক্স যেনেকৈ লাইচেন্স ৰিনিউ কৰে, সেইটোতো প্ৰচেছ কৰিব লাগিব। ছাৰ, FIR হৈছে ন এইটো বিষয়ত? হয়, FIR register হৈছে। স্পটত গৈছে, OC Bokajan নিজে গৈছে, OC CRPF। আৰু যোনটো আমাৰ টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টৰ টিম আছিলে, যোনটো তাতে পাব্লিকে মেন হেণ্ডেল কৰিছিলে, তো আমি গোটেই টিমটো ইমিডিয়েটলি ৰেস্কিউ কৰা হ'ল আৰু তেওঁলোকক আমি থানালৈ আনি যোনটো preliminary medical treatment দিব লাগে, গোটেইখিনি দিয়া হৈছে। আৰু এই কেছ সংক্ৰান্তে লগে লগে আমি চাৰিজন মানুহক আটক কৰিছোঁ। এজনৰ নাম ৰাজকুমাৰ ৰয়, জাগৰু শ্বাহ, ৰাজু কুমাৰ ত্ৰিপাঠী আৰু এজনৰ নাম অজয় সিং। এই চাৰিজন মানুহ অলৰেডি পিক আপ কৰা হৈছে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰা হৈছে আৰু আমি কিছুমান ভিডিঅ' কালেক্ট কৰিছোঁ, এভিডেন্স কালেক্ট কৰিছোঁ আৰু এই এভিডেন্সৰ ভিত্তিত বাকী যোনখিনি মানুহ ইনভল্ভ আছে, তেওঁলোকক আমি ডেফিনেটলি এৰেষ্ট কৰিম। Atum aphan bang nang huma. La kulat kedovek atum aphan abang ke, latum aphan abang ke aron ateng pen isaipo. Adokan tame silpo. Aron do lake silpon chekpon kir chekpon aphan ke. Lasi nelitum authority do, latum si non otpo. Lasi inut banghini aphan ke ingnanglo pusi, ingnanglo, ingnang ta ingnanglo. Lasi male culprit aphan ta ladak police atum, latum nang ribomlo. Karbi Anglong Autonomous Council. This morning, the team of inspector, the tax officers, they proceeded to this Bokajan and Sukajan side in order to check trading license and provisional tax. It is seen that most of the traders, they do not possess trading license. So they came here only in order to check and also to inform, in order to inform them to obtain trading license from the office of the Superintendent of Taxes in Diphu. And this morning, and I came to know that some miscreant traders, and they started misbehaving them, mishandling them, and started beating them. When I saw in the videography, so, and as directed by our authority, I came here directly, and we will not compromise to those culprits who manhandling our officer, and one Nixon Terang, he has been manhandling, and one person called, this is Mr. Tokbi, and he was badly beaten by some miscreant. And now I have seen that I have already discussed and talked with SDPO Bokajan and also OC Bokajan, that they have been arrested already. They are under police custody. So I thank all the police, the Bokajan police official, and for timely action. And from their timely action, and now we are in the police station. So I thank my some officer for the activeness. Thank you. Yeah. And I appeal to all the business trader associations that not to repeat such act. It is our appeal that trading licenses must, because it has been requesting several times to all business traders that to obtain the trading licenses must. That is the rule as per rule of the Autonomous Council. Thank you. My superintendent is there and you can. মাৰামাৰিটো নকৰিব আৰু।